Kiedyś przyjechał i był wtedy naprawdę w dobrej formie. Nawet gitarę miał nastrojoną, co nie było wcale takie częste. I zagrał piosenkę, która mnie wbiła w fotel tamtejszej sali. Ja później chciałem tę piosenkę w jakiś sposób od niego dostać, żeby mieć do posłuchania. Niestety nie udało mi się, bo albo ja zapominałem się o tę piosenkę poprosić Marka, albo Marek zapominał mi ją przywieźć. I aż do zeszłego roku, kiedy poprosiłem Bocuka, żeby mi tę piosenkę w jakiś sposób znalazł, i on mi znalazł w wykonaniu Piotra Siewruka, właśnie piosenkę Pejzaż z Bruno Schulzem. Ja pamiętam, kiedy pierwszy raz ją słyszałem, to jak mówiłem, wrażenie niesamowite, natomiast dosłownie ze 3 dni wcześniej słuchałem piosenki o tym temacie, o śmierci Bruno Schulza w wykonaniu Jacka Klejfa. I tak mówiłem, że tamta piosenka jest genialna, ale jak wysłuchałem Marka wtedy, to stwierdziłem, że tamtej piosenki nie będę się uczył, lepiej się nauczę tej. No i mam nadzieję, że jej się nauczyłem. Pejzaż z Bruno Schulzem. No, ja się nauczyłem, a gitara niekoniecznie. Księżyc w przestrzeni zapałka, ratusza lichtarz podpalił. Ukrzyżowane nad głową niebo przywite gwiazdami. Uliczki ze strachu rude wtulają się kamieniami i otwierają na przestrzał bezgłośne krzyku bramami. W środku takiej nocy, że tylko w zęby tłuc, co robisz na ulicy, samotny Bruno Schulz. Kostur masz w dłoniach wędrowny, kawelusz śmiertelnie szary. Przymykasz zmęczone oczy, zgubiłeś gdzieś okulary. Chyba nie jest ta bajka, choć patrzysz nie dość wyraźnie. To jest prawdziwy krajobraz, zrodzony w twej wyobraźni. Wkrótce podkute buty, paradę marsz obrót, więc nie stój na ulicy, samotny Bruno Schulz. Ten pejzaż śniłeś w koszmarze, spoconej ucieczką myszy. Wzrok, który w tobie kamieniał, chrypliwe komendo krzyki. Obudź się ze snu, uciekaj, nie kończ rozdziału tej książki. Nie rysuj krwią na papierze, zakryj ten obraz dłońmi. Notorni cień szubieniczny, w krtani kolczasty brud. Stoisz w szczerbinie ulicy, samotny Bruno Schulz. Gracias.